Tribunál Rekursu konsidera norma sira ne'ebé uza iha prosesu rekrutamentu ba kadetes foun PNTL tinan 2025 ne'e inkonstitusionál. Antes ne'e, Provedoria Direitus Umanus no Justisa hatama pedidu fiskalizasaun abstrata ba Tribunál Rekursu kona-ba prosesu rekrutamentu kadetes foun Polísia Nasionál Timor-Leste tinan 2025, tanba tuir PDHJ nia haree, iha prosesu rekrutamentu ne'e viola sidadaun sira-nia direitu. Nune'e liuhusi konferénsia imprensa tersa ne'e, Provedór Direitus Umanus no Justisa fó sai akórdaun fiskalizasaun abstrata husi Tribunál Rekursu ne'ebé konsidera rekizitu sira ne'ebé Ministériu Interiór aplika hanesan kandidatura sira tenke solteiru no kandidatura sira ne'ebé iha ona rejistu kriminál no moras labele kompete iha prosesu ne'e inkonstitusionál tanba kontra Konstituisaun. Provedór Provedoria Direitus Umanus no Justisa hateten tribunál la anula norma sira-ne'e tanba prosesu rekrutamentu la'o hela, maibé tribunál husu Ministériu Interiór atu halo revizaun hodi labele implementa norma sira-ne'e iha futuru. Tribunál konsidera katak norma sira ne'ebé ke mosu iha diploma sira ne'ebé ke ohin temi ne'e, tribunál ho juís sira konklui ke plenáriu deside katak fó julgamentu katak artigu sira ne'ebé ke iha diploma ministeriál ne'e, diploma governu nian ne'e inkonstitusionál. Ida-ne'e atu dehan katak tau kritéria kona-ba dehan klosan de'it mak liu, sira kazadu, divorsiadu la liu ne'e, ne'e kritériu ne'ebé ke kontra Konstituisaun. Portantu, tribunál hatete katak norma ne'e, regra ne'e inkonstitusionál. Tanba ne'e tenke halo mudansa. Iha rekrutamentu ajente Polísia Nasionál Timor-Leste tinan 2025 ne'e, tuir modalidade ba rekrutamentu ne'e, fó prioridade ba públiku 40%, ba feto 20%, veteranus nia oan 20%, no polísia nia oan 20%. Tribunál mós konsidera rekizitu sira-ne'e halo diskriminasaun no ida-ne'e inkonstitusionál. Husi alínea B no C, husi númeru 2, artigu 42, diploma ministeriál númeru 7 ne'e, tanba instrui diskriminasaun direta bazeia ba pozisaun sosiál. Hanesan ohin ne'e. Buat ida be 20% polísia nia oan nian ka, ou 20% veteranu ninian ka, buat sira-ne'e, ne'e kritériu sira ne'ebé ke viola prinsípiu konstitusionál, prinsípiu Konstituisaun ninian ne'ebé ke garante asesu servisu ba sidadaun hotu-hotu, ba ema hotu-hotu. Portantu, la iha dehan polísia nia oan de'it mak bele liu ka, ou militár nia oan de'it mak liu ka, ou veteranu nia oan de'it, maibé sidadaun hotu-hotu, timoroan hotu-hotu. Totál aplikante ne'ebé mak liu iha selesaun dokumentu ba vaga membru Polísia Nasionál Timor-Leste hamutuk 12.858. No daudaun ne'e prosesu teste ba kandidatura sira tama ona ba faze saúde, hanesan teste ikus iha prosesu rekrutamentu ne'e. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.